Pu, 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 pu. Yal yiwen amek i d-isuffeɣ. Yiwen s umiṭru, ma d wiyaḍ ɣef uḍar. S umiṭru, tesɛa Lezzayer amiṭru? Ha? Yeɛni di Chicago amek tuɣ lḥal? Ur tesɛi ara Lezzayer amiṭru. Si, si, tesɛa yiwen umiṭru. Tebda ad tbennu lɛehd-nni n listiɛmar, armi d sendiḍelli kan i tekfa. Xedmen d'ailleurs les essais, as-qqareɣ comme ça, ur yebda ara. Xedmen les essais, ad teẓrem les dégâts i yellan, yukan d les essais nucléaires i xedmen daxel umiṭru-nni, ur ḍerru ara les dégâts i yecban tigad-nni. Ih, ciṭṭaḥ ugeffur kan i d-iwten, dqiqa n ugeffur ay atmaten, amiṭru-nni yuɣal d asumara. Bon, pour le moment, ur t-isumar ara, mais ma d wtent 2 dqayeq ugeffur, je vous promets rien du tout. Donc, nenna-d, kul yiwen amek i d-isuffeɣ, yiwen à pied, ma d wiyaḍ akk ɣef uḍar. Yeggul ass-agi di tmanaɣt ad as-yeḥḍer. Nekkini d lɛunṣur kan si lḥirak. Llan widak mamik i qqaren شرذمة من الحراك. Ya Vladimir Poutine, وين راك؟ 30 melyun i d-yeddan yid-i. 30 melyun i d-yeddan yid-i. Ma d Ben Ṣalaḥ, atan yeɛweq. Di lekdubat-ines yeɣreq. Mazal-it la yettxiḍi. Xiḍ a Ben Ṣalaḥ, xiḍ. Si 48 n lwilayat i d-nesseɣres. Xas akka neẓra ulac anida ara neṭṭes. Yella Rebbi. Ih, yella Rebbi. Yella Rebbi. Zik neqqar yella Rebbi, tura yella Rebbi, yella umehraz. Amehraz, ih. Nekkni wacu anga neṭṭas. Maɛlic, nuɣ tannumi. I nitni? Ha? I nitni? Xas di Sofitel neɣ di Lurasi, atan ihi mebla Dimir Putin ma qqnent allen-nsen. Mebla Dimir Putin ma ṭṭsen-tt. Nekkni, ulac anda ara neṭṭes. Nitni, ṣṣut umehraz ad ten-id-nesduqqes. Ih, ur tegganem ara. Akka d-nenna, ihi amkan-agi ad twehmeḍ. Avant le 22 février-nni, illa calme, très, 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 très calme. Siwa ttejra-agi i yellan, siwa yiwet n ttejra i yellan imiren. D'ailleurs ttejra-agi tewhem, tenna-as acu xeddmeɣ nekkini dagi, ur tufi ara même pas uma ddret-iyi. Tellement kullec interdit, rassemblement interdit, les marches interdit. Kan ad tḥebseḍ, ad testeqsiḍ ayɣer dinna, ad d-afen iman-nwen belli di yeḥbes, akini c'est un rassemblement sans autorisation. D ayen i yeǧǧan ihi ttejra-ina tuɣal tella weḥd-s, tellement c'était calme, c'était très, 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 très calme, la snat n teḥmamin, les colombes. Teqqarem les colombes. Xedment yeɛc dadi. Yeɛc-nni yella ɣef tlata tmellayin. Oui, ṣḥab Iwaḍiyen qqaren timellayin, la région Iwaḍiyen, mais c'est mieux que Buzgan, par exemple, qqaren timezzazin. Tlata tmezzazin. Neɣ ma di Micli i tellam, tlata tmeyyayin. Bref, la colombe-agi, c'est le symbole, neɣ d azamul n tlelli, symbole de la liberté. Donc, tlata tmellayin. Ok, février d-nenna, février. Mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre. 9 wagguren ay atmaten. Tura c'est trop tard, ma tebɣam ad tinterdim Lezzayer tamaneɣt, ad tinterdim, ma ur tebɣim ara, c'est trop tard, parce que tefrurex, yefrurex, yefrurex wegdud ay atmaten. Agdud atan yefrurex, yeɛc-nni i d-teǧǧa mois de février ɣef tlata tmellayin, atan tura yuɣal ɣef tlata n ilmeẓyen. Donc agdud tura yefrurex, ma tzemrem ad tinterdim Alger, xas interdit-tt, parce que amennuɣ tura atan daxel n Lezzayer tamaneɣt, nekkni deg udrar tura nezmer ad nesteɛfu cwiya a sidi. Aṭas i nennuɣ, tranquille. Non, la, ma nezmer, la ɣaleb. Daxel deg idammen. Xas anwa i tefra, pour de la démocratie, ah ouais, non. C'est louche. C'est manipulé. Ça doit être, quelque part, il y a une manipulation. Il y a les marches, nekkni ɣas agdud, agdud mačči siwa agdud i yeddan yid-s, agdud ddan-d les avocats, uma ddan yid-s, d ara sen-nini tanemmirt-nwen, atan, akken qqaren, iḥeqqa-nwen, ddan-d même les juges, ijujen akked tjujtin, ddan-d akked-neɣ. Normalement, ma d-tedduḍ akked ugdud, logiquement, ad teffɣeḍ s abrid, d pouvoir dégage, système dégage, neɣ ad teffɣeḍ akked ugdud, ad sen-tiniḍ i le pouvoir-agi, par exemple, ad s-tiniḍ ur ttekcam ara iman-ik, ur ttekcam ara tipluncin-inek deg imaderyaten-nneɣ, parce que lqanun-agi d ccɣel-nneɣ, keččini d acu i k-id-yewwin s tilifun à la justice-nneɣ. Normalement, akkagi. Neɣ d imaɛ. ها؟ ضغط الشارع على القضاء غير مقبول باش نكونوا ضغط الشارع عن القضاء، سمحتي، غير مقبول. C'est-à-dire d ccariɛ i iḍeɣṭen ɣef lqaḍa. C'est-à-dire, d ccariɛ i yewwin Karim Tabou ar lḥebs, d ccariɛ i yewwin Lexḍer Burgaɛ ar lḥebs, d ccariɛ i yewwin Fuḍil Bumana ar lḥebs, Samir ar lḥebs, isem-is Citir Budur ar lḥebs, rnu-d akk wigad akk, tous les détenus, Samira ar lḥebs, d ccariɛ i yewwin même ccariɛ ar lḥebs, aytmaten, d'après wigad-agi. C'est ce qu'on entend. نكونوا واضحين، لا نريد أن يزج بنا في صراعات نحن بعيدون عنها. سأكون صريحا، سجناء الرأي أو غيرهم بالنسبة لنا ملفات قضائية. Yeqqar, c'est-à-dire, yeqqar ad skecmen iman-nsen, yeqqar ad ten-nessekcem di temsalt wadeg ur ten-id-dexlen ara. Il faut pas qu'ils se mêlent dans des affaires qui ne le regardent pas. La justice, ay atmaten. Aql-ak yella udabu, yella ccɛeb, normalement. Yella yiwen iḍlim, yella yiwen meḍlum. Ccaq-ik di tyemmat. Tu es censé faire, akken qqaren, bac ad téquilibrer, bac ad tjujiḍ. Wagi meqqaren iqaḍi, neɣ aya? كلكم قاض وكل قاض محكوم, neɣ amek akkenni? بقضائه, neɣ responsable, amek ad responsable. Voilà. Chacun est responsable de ses actes. Voilà, كلكم قاض وكل قاض مسؤول على قضيته, justement, voilà. Tura amek yeqqar, nekkni, c'est-à-dire, ur ɣ-d-dxilet ara. C'est-à-dire, wagi bɣan ad xedmen une opposition, mais neutre. Ils sont ni pour le peuple, ni pour le pouvoir. Vous êtes où? Mudder sama aqendur-nni. يعالجوا أمام قضاة. كل واحد مسؤول عن القرار اللي يديره ودايره باسمه، والتاريخ سيسجل لكل واحد من طبق القانون بشكل سليم أو من طبقه بشكل أعرج أو من التزم أو خالف القانون. Wacu d-iqqar? التاريخ سيسجل, c'est-à-dire yal yiwen ara ixedmen, par exemple, ad skecmen yiwen ar lḥebs, il est responsable. Smaḥ mliḥ, ha? C'est-à-dire dagi tura, il est en train de laver mihwa-yawen, neɣ ad yessired adabu-yagi. C'est-à-dire, d'après wagi, ad ak-iqqar belli mačči d lɛiṣaba-yagi i d aɣ-ḥekmen, i yerran widak-agi irgazen-agi, am Jaɛd, par exemple, si on prend Burgaɛ ar lḥebs. D'après wagi, ad ak-iqqar, non, mačči d adabu. C'est-à-dire, le juge-nni, il est en train de responsabiliser le juge-nni weḥd-s. C'est-à-dire, ass uzekka, a les juges, balakut, ass uzekka, asma ad yuɣal un vrai État démocratique et populaire, asma ad yili vrai ministre de la Justice, ay atmaten, vous serez condamnés pour des actes que vous avez même pas commis, akken qqaren, pour des délits que vous n'avez même pas commis, vous serez condamnés pour des ordres, tout simplement, que vous avez exécutés. Or que, normalement, vous n'êtes pas responsable quand on exécute un ordre. Il faut le refuser. Naḍima. الآن يتحدث على أن القضاة يتلقون تعليمات. نصارحكم. بحثت عن قاضي واحد، قلت لهم قولوا لي، اللي يهضر معاه واحد يقول لي هنا. لا أحد قال بهذا. يعني للآن. Yeqqar ḥewseɣ-d akk les juges-agi, nniɣ-asen ma yella wi d-ihedṛen akked-wen, nnan-ak ulac. Nekk ad k-d-iniɣ ẓriɣ belli yiwen ihedṛ akked-sen, d keččini. Kečč, yenna-ak thedṛeḍ akk akked-sen, tenniḍ-t-id, tu viens de le dire. بحثت، حوست، هدرت، تكلمت. تكلمت مع كاع، wagi c'est le porte-parole, non, je ne sais même pas ma d syndicat-nsen, neɣ tellement moi je reconnais pas que le, ayen akk iḍerrun. Donc, ay atmaten, icebbeḥ Rebbi, il est en train de jouer avec le feu. Balakut a les juges, a les simples juges, neɣ ma nezmer ad d-nini akkagi, azekka, vous serez désignés comme seuls responsables, wigad-agi vont se laver, akk ad rewlen akk. Kenwi, vous serez condamnés pour des délits que vous n'avez pas commis, d-nenna. Ad nuɣal ahat balak le ministre, aneɣlaf n la justice, ministre de la justice, ahat, amek ara mi, yeɛni, ad ɣ-d-tiniḍ, ass yecban ass-agi, le 1er novembre, ass yecban iḍelli, amjahed ameqqran, Lexḍer Burgaɛ, atan di lḥebs. Est-ce que d ṛṛay wagi? Anwa i iḍebbren fell-ak? Anwa i iḍebbren fell-ak? كما يقولوا بالعامية، غاب الراي. الراي. غاب الراي. غاب الراي. رحل الراي. غاب الراي. وهي النتيجة والله. Anwa i iḍebbren fell-ak? وهي النتيجة والله. Ha? Anwa i iḍebbren fell-ak? C'est dommage. Ad tesfiqen. C'est vraiment dommage. Ad tesfiqen, ad sen-iqqar غاب الراي. Le premier responsable, ay atmaten, la justice, le premier, akken qqaren, غاب الراي, ini-as ttfiqen. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, d acu k-yessawḍen keččini, en tant que ministre de la justice, normalement teɣriḍ neɣ ur teɣriḍ ara. Quand même, tu sais faire la différence gar wayen yelhan akked wayen n diri. Neɣ amek? Qui, d anwa? اللي راه يتكلم اليوم أمامكم هو نتاج المدرسة العمومية الجزائرية. ما قريناش في مدارس خاصة، ما قريناش في الخارج. الله غالب. من الابتدائي إلى غاية الشهادة العليا حصلنا عليها في الجزائر. Quel fruit. النتيجة جاءت عكسية. يعني اسمح. هذا هو الدرس. درس مؤلم. مؤلم. درس مؤلم. Ça fait mal. Ça fait très mal. Ṭixer, démissionner. Wallah, ad yidi, ad k-qqar wagi tettwayim, c'est le fruit de l'école algérienne. Normal, c'est-à-dire, ferḥ s les conneries-agi, i k-qqar jamais neɣra di les écoles privées. Tu responsabilises qui tura? D Lezzayer ur k-nceggeɛ ara à l'étranger, neɣ l'école n Lezzayer, neɣ Lezzayer iḥfa, neɣ amek? Truḥ-iyi la chanson, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ akken Meɛtub. Voilà, d tagi. Win iẓran ur ddin kra, ẓur deg wul-is bek-as. Win umi tt-tekkes ccfaya, ula iɣar nettkel fell-as. Ur umineɣ s leqraya i d-rebḥen medden tissas. Ur yelli nnif d lḥerma, anda akken llant txidas. Ur yelli nnif d lḥerma, anda akken llant txidas.